Barita nauli na sinurat ni si Matius. Biddu onom, jaga hamu mahamu, asau nang dilau kamu asiniko hamuna, di jolo ni halak totodugon nasida, alayango sosongoni, idang maguba hamu sian amamuna na di banua gicangi. Atong molo di baiko aka asiniko ham, unang dokon paluon sagune tikting di jolom, songon bina niyaka harap pangasi diyaka peguruan dohot diyaka alaman asatok puji nasida sian halak. Natutudo nahudokon tuhamuna nungashat di jalo nasida uba nasidai. Alai molo dilioko aka asin yokoham unang pabotohon tu tanganmu siap birang na niulahon ni tanganmu siamun asabuni aka asin yokoham jala asapatar tuho dibalos amamu na mordida tunabuni. Dongi molomok tangi ako una kosongon harap pangasi akan nalasroa jongjong moktangiang di peguruan doho di pogdomuan ni alamani asa di ida halak nasida natutudo nahudokon tuhamu nungasah di jalo nasida upa nasidai. Alai molomok tangi ako lao maho tu bagasan bilukmi sok dak mapitumi dungi mok tangiang maho tu mamuna na mokdida tunabuni asa dinapatak tuho dibalos amamuna na mokdida tunabuni. Asa molo mok tangia kamu unang mok noni baik kamu songon binahe ni halak hapir ai diri puna sida do tangi hono ni debata ala godang ni hata nasida. Ipe unang dosamu dohot nasida ai diboto amamuna do nahasea di hamu atorang so mangido dope hamu. Songonon ma tangiangmu alea manami na di banua gicang sai pinok badia ma goangmu sai paroma harajaonmu sai pasaut ma lomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang leon matuhami sadarion bohal hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa niakan na bodosa tuhami unang hami togion tu pangucunan alai palua mahami sian pangago ai hodo na apun nasa harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon go disaledeng ni ledengna amin. Ai molo disesahamu sala ni halak na tuhamu sesao ni amamuna na di banua gijang do dosamuna alai molo so disesahamu sala ni halak na tuhamu idang sesao ni amamuna dosamuna. Alai molo mok puasa hamu unang songon nagupi bohimuna idaon songon halak pangasi napapatagon puasa nasida tu halak natutudo nahudokon tuhamu nungasun di jalo nasida upa nasidai. Aleanggo mok puasa ho pangiri maulum mok suap maho asa unang di ida halak ko mok puasa di ida amamuna na moringana dida budidoi dongi patak do tuho baloso ni amamuna na mokdida tunabudi. Udang papungu-pungu hamu di hamu akta di tanoon di panggagatan ni tasik dohot ngit-ngit di pakalian dohot panakoan ni panako. Papungu hamu di hamu akta di banua gijang di naso tok gagat tasik dohot ngit-ngit di naso tok hali di naso tok tako panako. Ai ia tu si akta muna tu sido go hamunai ia mata palito ni daging doi asa molo hisak matamu tiuh do sude dagingmu. Alai molo moksait matamu holom masude dagingmu alai behama holom ni haholomoni molo holom palito na di bagasan roham. Idang haoluan sada halak dua tuan sai hosoman nado nasada haholongan nado nasada sai hobagon nado nasada tuisan nado nasada idang haoluan hamu debata dohot mamon akta. Dibaeni ma ubain nahudok tuhamu
unang holsoon hamu hosa muna disi panganon muna dohot disi inumun muna nang daging muna disi paguluso muna idaw maga hosai sian si panganon idaw maga dagingi sian ulos bereng hamu mapidong akan na ditogo ni langit naso manabur naso manggotil naso papunggon tusopo atik pesongoni dipog mudu-mudu amamuna dari banua gijangido nasida ida godang hasungan muna sian nasida ise hamu na malo pagat dahon gajang na nanggo saasta hinog honi pakolso di rohana dia da ubahe diolson rohamuna ulos ida ma poktubu ni bunga pasuk idang mangulan nasida idang manggotil alayau mandok tuhamu gari salomo uju dihasang apon nais saluhna gari so memake songon pamake ni bunga-bunga sada asa molo songoni pagulu seni debata di duhut-duhut na dicapalani na jongjong sadarion na nidabu moksogot tu pamugunan lam hamuma lam so pagulosonna hamu pokpoksia na met-met atong idang jadi holso hamuna matok aha nama panganon aha nama inumon aha nama parabiton harakapik do na mangalui saluhut na sisongoni ay diboto amamuna na di banua gijangi saluhut nai na hasea di hamuna sai jumolo maluli hamu harajau ni debata dohot hati goran na dongi patongonon na sude na itu hamu tibaheni unang mahol sohon hamu tu moksogot ay sari honon ni ari moksogot do na tuibana sai do molo di poksan pianup ari hasusaan nabe